Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres konvida Ramos Horta atu buka solusaun ba konflitu entre Palestina ho Israel. Hafoin fila husi Singapura, sábadu ne'e, iha Aeroportu Internasionál Comoro Dili, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, simu ona konvite husi Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres atu bá Nova Iorke hodi partisipa konferénsia internasionál ne'ebé sei ko'alia kona-ba solusaun konflitu entre Palestina ho Israel. António Guterres konvida Ramos Horta atu ko'alia kona-ba konflitu iha Médiu Oriente ne'e, tanba Ramos Horta nu'udar premiadu Nobel da Paz, no mós daudaun ne'e asume hela kargu enviadu espesiál ba mediasaun konflitu iha mundu ne'ebé nomeia husi G7 Plus. Ha'u mai sedu uitoan, embora ohin aban haree sei livre, iha de'it kompromisu ida, mas ha'u la presiza iha ne'ebá, tanba simu konvite atu bá Nova York, husi Sekretáriu-Jerál, atu ko'alia kona-ba two state solution Palestina nian. Entaun, mai sedu uitoan para haree ho Primeiru-Ministru, se PM bele bá ka lae. Se PM bele bá, ha'u kontente liu, mas se lae, ha'u mak bá, maibé la'ós só dia, bele dia 15, ka nune'e mak arranka husi ne'e. Mas tenke trata buat lubuk ida. Tenke konsulta didi'ak ho Primeiru-Ministru, ho governu, pozisaun saida Timor-Leste nian iha kona-ba kestaun Palestina ne'e. Ita hatene, maibé ne'e konferénsia internasionál ida, Sekretáriu-Jerál ho Arábia Saudita maka lidera. Horta iha esperansa katak liuhusi konferénsia internasionál ne'e bele iha solusaun ne'ebé di'ak ba konflitu entre Palestina ho Israel. Ha'u fiar katak ne'e posibilidade. Ha'u halo programa ida iha Singapura ho podcast ida, programa ida online, grupu ida ke sira hetan cento e tal milhões de seguidores, iha línguas barak, i liuliu foka ba Médiu Oriente. I ha'u hatete nune'e, povu rua ne'e tenke hadeer mai hosi be trauma be ba kotuk ne'e. Hakat ba oin tenke kaer liman malu. I se la iha ida-ne'e, la iha posibilidade pás iha Médiu Oriente, tenke iha lideransa, korajen para ko'alia ba malu. I ema barak di'ak entre israelitas, judeu sira, i ema barak Palestina. Ha'u koñese Médiu Oriente. Funu Israel ho Palestina maka funu ne'ebé naruk liu no daudaun ne'e iha Israel no Palestina, liuliu iha faixa de Gaza, ne'ebé hahú iha loron 7 fulan Outubru, tinan 2023. Agora palestinianu liu 40.000 maka konfirmadu hanesan vítima, no ema liu 10.000 maka konfirmadu hanesan lakon durante funu ida-ne'e, aleinde ne'e, povu Israel mós sai vítima husi funu naruk ne'e. Agostinho da Costa, GMN.